Nećemo skoro kući, to sigurno. Sve samo da ne idemo kući. Ja kad porasem hoću da kupim onaj auto što je baš za off-road. One onako što imaju onako točkove pa imaš podignuto pa ti je gore unutra što baš to ono gde se ide, gde se zaglavljaju u platu i tako. Ja ću da idem po takvim off-roadima. Mazda izbukla onu Pa ne znam. Samo ne izbog. Što ti je danas rođendan, ja se tako dobro osjećam. Što je lijep i sunčan dan, što mi je danas rođendan, ja se tako dobro osjećam. Bukvalno ništa. Ja sam izmišljala. Ona danas dolazi iz Zagreba. Ona danas dolazi iz Zagreba. Ona danas dolazi iz Zagreba. Ona dolazi vidit samo mene. Toni čuje cviće u set kufere njene. Možete se oduševiti video snimku. Ludo, ludo će nam biti. Samo mene, Toni čuje cviće u... Ovo je toliko divno. Ovo je fenomenalno. Znači samo čuti i uživaj. Ludo će nam biti. Molim? Zašto kad skrećeš volan se okrene do pola, a točku je baš malo? Zato što je pesak ispod. Proklizavamo. Razumeš? Ovo je fenomenalno. Znači samo čuti i uživaj.
Sunny day.